while in Crookback Bog, Ciri had happened on the Crones. The beastly sisters took her in, then wavered, unsure if they should eat her or surrender her to the wild hunt. Ciri escaped before they could decide. Pursued by a spectral rider, she had fled into the swamp, where Geralt lost her trail once more. He now needed a new lead. ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาต่อกับ The Witcher 3 ในพาร์ทที่ 5 ครับพาร์ทที่แล้วเราเข้าไปในป่าตรงหนองน้ำนะครับก็จะมีเรื่องของแม่มด The Crones เรียกว่าสิ่งมีชีวิตโบราณแล้วกันที่เจอเข้ากับซิรินะครับแล้วหวังที่จะจับซิริมาเป็นอาหารแล้วก็มอบให้กับไวฮันนะปรากฏว่าซิริหนีไปได้ครับฉะนั้นเบาะแสเพิ่มเติมต่อมาก็คือรู้ว่าหนีออกมาได้ทีนี้เควสหลักของเราตอนนี้ก็จะไปสู่อีกหนึ่งเควสหลักของวาเลนก็คือบรัดดี้บารอนนะครับบารอนเนี่ยเป็นเหมือนผู้ปกครองแคว้นแห่งดีนะเป็นตัวแทนที่นิฟการ์ดได้ตั้งขึ้นมาซิเลียบอกว่าเป็นแขกของท่านบารอนซึ่งเป็นผู้ปกครองของวาเลนชายผู้นี้เป็นที่รู้จักในเรื่องอารมณ์รุนแรงและความโหดร้ายชื่อเล่นของเขาคือบารอนเปื้อนเลือดอย่างไรก็ตามแกโร่ไม่ใช่คนที่จะต้องตกใจกับชื่อเล่นของเขาอย่างน้อยที่สุดก็มาจากของเหลวในร่างกายคืออะไรครับและแล้วแกโร่จึงเดินทางไปยังโครเพิร์สซึ่งเป็นที่นั่งของบารอนโอเคบารอนที่ว่าเนี่ยอยู่ไหนครับอ๋ออยู่นี่แล้วก็จะต่อเนื้อเรื่องกันเลยนะครับฝนตกอ่ะตอนนี้กี่โมงแล้วเพิ่งเช้าแต่ว่าฝนตกฉะนั้นมันจะมืดหน่อยCome on, Roach. Slow now. ถึงแล้วน่าจะต้องคุยกับพวกที่มันเฝ้าทางกันก่อนนะสวัสดีคุณยูบี้นะครับกลางวันเกิดอะไรขึ้นกลางวันคือผมพยายามไลฟ์เดียโบ4ซีซั่น1แต่มันค้างครับคือผมรู้วิธีไลฟ์ไม่ให้มันค้างแล้วแต่ว่ามันวุ่นวายคือต้องไปปิดฮาร์ดแวร์ Acceleration ใน Windows อันนี้คือลองปิดใน OBS ไม่หายครับเปิดไลฟ์3 วิค้างเลยฉะนั้นก็แบบก็ขี้เกียจไลฟ์เดียโบแล้วถ้ามันวุ่นวายอย่างเงี้ยคงไม่มีคือผมก็เล่นแหละแค่แบบเล่นแต่ไม่ได้ไลฟ์เท่านั้นเองไม่งั้นคือจะไลฟ์ทีนึงเนี่ยเราจะต้องไปปิดฮาร์ดแวร์ Acceleration ใน Windows อะครับตายสิคือไม่ชอบฝนตกเลยครับมันมืดด้วย
และเสียงฝนก็ดังตลอดเวลาเลยเดี๋ยวนะจะขอนั่งสักวันหนึ่งเออ Halt! Who goes there? เจ้าเป็นใคร Baron home? Depends who's asking. A witcher. Want to talk to him? Yeah. And I want to plough the lovely Queen Cero. Seen this man before. In at the crossroads. You brought us around. As I recall, you were to go your separate way. อ้าว ตอนแรกนึกว่าโจรซะอีกที่เราเจอในโรงเตรียมครับ แล้วเราก็เลือกที่จะเลี้ยงเหล้าไม่ให้เกิดการปะทะกัน เอาไปมาคือมันเป็นทหารเฝ้าเมืองเนี่ยเหรอ It led me here. Gotta talk to the Baron. Oh, aye? What about? Something important. His ears only. Fine. Lodrin, let him in. If he makes any trouble, well, we outnumber him. Open the gate. เปิดประตู Sergeants! Ardle! Witcher to see the Baron. Don't want no disturbances. That clear? What do you think? Maybe I should send my man to the โอ creek. เค เข้ามา Carl ได้ called you a sergeant. You a Temerian soldier? Not your concern, mate. Deserter? Temerian army don't exist no more. So what are you all doing here? Had a choice after the Black Ones thrashed us. Let it lie and try to lead normal lives, or continue to resist, join the guerrillas and fight for our beloved Temeria till death do us part. We chose the former. And the Baron your commander? Yeah, commander. อ๋อสวัสดีคุณหนิงครับผม จริงๆเหมือนกับว่าอัปเดตใหม่ของ Witcher เนี่ย มันมีเรื่องปรับ ขอดูก่อนนะครับ มีหรือเปล่า HDR อยู่ไหนวะ หรือว่าเพราะจอผมมันไม่รับ HDR มันไม่ขึ้นมาให้ดู ไม่เจอครับ แต่ถ้าใครมีให้ปรับก็ลองปรับดูได้นะครับ ภาพจะได้แบบดูสวยงามมากขึ้นนะ Emphysema. Now those were balls. Attended a few, me and my Annie. Oh, how we danced, how we twirled. Ha ha ha! Ooh! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hey! Enough. I don't care how you do it, but the deliveries must be weekly. Won't you stay for tea? No. Besides, you've another guest. เหมือนบารอนคุยอยู่กับนิ้วกาดกำลังคุยถึงเรื่องการที่ต้องส่งของให้ตรงตาม Look at กำหนดเวลา that. นะ Didn't even stay for tea. In spite of all that blabbering about how cultured the nation is. จริงๆไม่ได้อยากมาคุยเรื่องเนี้ยอยากมาคุยเรื่องเดียวคือเรื่องสิริ I know who you นั่น are. ยังไม่ทันพูดครับ Believe I also know why you've come. We'll talk inside. และรู้ว่าเราจะมาคุยเรื่องอะไรด้วย และนี่ก็ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะในการคุย Make yourself at home. Now where'd I put the bloody vodka? Ah, there it is. A snifter. Why not? Ha! A man after my own heart. With Foltest dead and Natalis whereabouts unknown,
Bloody hell. Who's a loyal Temerian to drink to these days? Himself and his company? Good enough. To the matter at hand. I'm Philip Strenger, though the blobtits round here call me the Bloody Baron. Geralt of Rivia. Blobtits call me the Butcher of Blaviken. I said already, I know who you are. Truth be told, it's the only reason we're talking. How do you like it here in Velen? ชอบแวเลนไหมไม่ชอบเลยครับแย่มาก I don't. Swamps, bogs, marshes everywhere. Exactly. ฝนตกตลอดเวลาด้วย Someone loses their way round here, he becomes damn hard to find. What are you getting at? Many have lost loved ones here. Some their wives, others their daughters. ยังไม่เข้าประเด็นนะครับ Get to the point ลำพบ already. ทอยู่ Ciri, that's why you've come, isn't it? So she was here. She showed up some time ago, exhausted, wounded, and stinking like a soaked hound after a hard hunt. Later, I learned she'd come from the swamp. แต่ก็ดีนะ คือไม่ได้แบบต้องรอเหมือนตอนแม่มดโครนน่ะ Said some beasts from the woods attacked her before she could reach the village. That was close. I must leave this place. Stupid wolves! She needs help. Yeah! บนต้นไม้ครับ You can calm down. Hello there. Are you lost? A little, I guess. Are you? หลงทางมาไหม มันก็ใช่แหละครับ เพราะว่าวาร์ปมาแล้วก็หนีบางสิ่ง แล้วก็ไม่ใช่เป็นสถานที่ที่คุ้นเคยด้วยนะ Yes. Though also just a little. Does that mean you know which way to go? Not quite. Not yet. But I'm sure we'll find the way if we set off together. What happened to you? This? It's nothing. How did you wind up here? My father brought me. Told me to follow the trail of treats and eat my fill. He said he would wait. So I started down the trail, but then I saw a butterfly, and I ran to catch it, and I lost my way. นี่คืออีกคนพ่อเนี่ยหลอกลูกสาวให้ไปเส้นทางแห่งขนม เพื่อส่งลูกให้กับแม่มด เดี๋ยวถามก่อนว่าทำไมต้องตามรอยขนมด้วย Your father, why did he have you follow the trail of treats? Do you know? Because we had naught to break our fast with. I don't understand. I was naughty. Broke a jug. Spilled all our milk. Your parents must have been angry. Mother said I should be spanked, but father said wouldn't do no good. Too many mouths to feed anyway. Sending me down the trail of treats, that would solve things. โหดร้ายอ่ะ You and your father, when did you leave home? This morning, And did the sun warm your face or your back? it warmed my back.
So we must go east. Come, I'll walk you home. And explain to your parents that they must not lose their children in the woods. We can't go home because of the Wolf King and his pack. Wolf King เหรอครับเมื่อกี้เนี่ยคือมินิวูฟ No kings among wolves. These have one. And you've seen him? Yes. I mean, no. From behind a tree. He was huge, with giant eyes and great fangs, and he was terribly, disgustingly horrific. See what I've got on my back? Wolves fear it. Kings do too. Come, I'll help you up. Quick, hide! นี่คือมันเราไม่มีแบบว่าลายอะไรเลยนะโอ้ยไม่ต้องกันทั้งนั้นแล้วไม่ตายหรอกนะพี่ก็เกือบตายอยู่นะครับ You can come out now. ดีว่ารีเจนเลือดได้ My, you're brave. My father couldn't even do that. Mine could do a lot more. Come. Look! There's something there. มีบางอย่างตรงนั้นน่ะมีศพใคร Wait here. Don't come any closer. But... No buts. Stay here. I must see something.ก็ต้องดูให้หมดนะครับจริงๆผมไม่ได้อยากดูแล้วคิดว่าน่าจะเป็นพวกโดนหมากัดตายอะไรตา Bloodshot, but still moist. He died recently. เพิ่งตายครับตาแดงแต่ยังชื้น Lips parted and bloated. Bit clear through his tongue. กัดลิ้นตัวเองขาด Immense pain before death. His chest is crushed. Ribs probably pierced his lungs. หน้าอกถูกบด Something picked him up and threw him against the tree. โดนเหวี่ยงอัดต้นไม้ Something tore his leg off. No, gnawed it off. Ew, that's horrible. เอ้ายืนฟังเราอยู่ Stay เนี่ย there and look away. What's this? Marrow's missing. Interesting. แมโร่หายไปสรุปได้แล้วยังท้องครับ Let's see. His liver's gone. Why are you digging through his belly? Would you mind making certain your laces are tied? The Wolf King's no fantasy, it seems. Except he's a werewolf. What happened to him? He had a fall. I bet. The Wolf King got him. When did children get so smart? What will we do when the Wolf King finds us? เราก็ต้องสู้อ่ะ Question. I've no silver, but I can make a blade oil. Oil? You mean like we make from rapeseed? No, a far more special oil. Of dog tallow, wolf's bane, fool's parsley, and wolf's liver. The Wolf King will feel terrible, terrible pain. You're smart. How do you know these things?
Did your father teach you? อ่านหนังสือมา Not my father. My uncle. Uncle Vesemir. โอเคเราจะต้องหาของ4อย่างในการทำน้ำมันครับ Massacred by something with immense claws.เฮ้ยขาดไปชิ้นหนึ่งอ่ะพาสลีย์ครับ Hide! Quickly! Yeah! มันเหมือนกับว่าจริงๆเธอมี ability หนึ่งด้วยเนี่ยสงสัยเป็น ability ที่ยังไม่ปลดให้ใช้นะ You ครับ can come out! You cut him up bad. ability ที่ใช้อะดรีนาลีน It's dead. But a pig here? Do parents often send their children out to follow the sweets? All right, I have everything. Now for a spot where I can build a fire and brew the oil in peace. สวัสดีคุณน้ำนะครับ ต่อไปก็คือจุดไฟแล้วก็ทำน้ำมัน What you doing? Greasing my ที่ blade. กำลังลงอาคมอยู่ We'll see just how effective Uncle Vesemir's formulae are. แต่เกรตาที่นี่มันที่เดียวกันเลยนี่ Through the cave. You lead. It's a bit dark. Afraid? No. กันอยู่แล้วครับ What? The Wolf King, now do you believe me? เชื่อแล้ว Hide! แล้วก็มีคนหนึ่งกำลังเดือดร้อน Yeah! เฮ้ยเฮ้ยเสียศพกระเด้ง Boy, you really give him a drubbing. Never seen anything like it. Girl, you can come out now. Come on. หรือว่าหมาธรรมดายังยากกว่า เราเจอศพในป่าน่ะ You're lucky we came this way. Found someone far less fortunate in the forest. Must be. We was returning from Midcops when the brute attacked. I managed to flee, but Yaren... The little one. No details. You have bandages at home? Some spirit? He laid a claw or two on me, unfortunately. I've not, miss, but my lord, he's a powerful man.
He's sure to help you. Might even reward you for cutting the werewolf down. Very well. Lead us to your lord. อ๋อแล้วนี่ก็จะเป็นตอนที่ไปเจอกับบารอนนะเนาะJust who do you think you brought me, man? That's not me daughter. And the little one? Neither, damn it! I think I'd know my own child. Well, might not be yours, the older one, but you've got to admit the likeness. ไอ้เนี่ยพามาเพื่อหวังรางวัลนี่หว่า So, any chance for that reward? ไม่มี You'll not see one fucking copper. Get out before I set my hounds on you. So, stew any good? Very. Thank you. I'd not eaten in. Clear to see. I'm pleased you like it. Had them prepare a bath for you once you've eaten, and you could do with some sleep. Gretka in the nook behind the hearth. You in the guest room opposite the kitchen. Thank you. Shh. Eat now. We'll speak once you've rested. So I ordered my men to watch her and left her to rest. And? A topic for another time. เอ้าซะงั้นจริงๆคงไม่อยู่แล้วครับเราเข้าประเด็นเลยดีกว่าข้าจะเอาสิ่งที่ท่านตามหามาให้ Take it you won't give me this information for free. Sharp you are. I regret your loss. Commiserate. But you see, it so happens my wife and daughter are missing as well. I propose an exchange. Find my loved ones, and I shall tell you about the girl you seek. All I know. ถ้าเบสิกก็คือไม่บอกน่าจะอย่างนั้นเดี๋ยวถามไปแล้วกันครับ What if I refuse? Because I just don't want to. ไม่อยาก Tell ทำ me to sod off. Go ahead, but then I'll tell you the same. And what'll that make us? Two helpless, empty-handed sods. Think of it as searching for your own daughter. Ought to go quickly then. Guard! This man's under my protection. No one's to bother him in any way. Don't stare, I've not grown horns. Treat it as a token of my good faith. When do you see them last? They vanished after the new moon, as if whisked away by shadows. What do you mean, vanished? Precisely that. I awoke one morn to find them gone. เขาหนีหรือเปล่าครับไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆก็หายไปแบบนี้พวกเขามีลักษณะอย่างไร Can't start searching till I know what they look like. Tamara, my daughter, turned 19 in the spring. Slender lass, about yay tall, comes up to my shoulders. Beautiful eyes, green like her mother's. My wife, Anna, has 20 winters behind her, though she'd never admit it. Dark hair, thick as tar, keeps it tied up in a bun. I'll need to know a lot more than that. Can I see their rooms? What for? I need clues. Anything to latch onto. I'll not let a stranger pore through their belongings. Want me to find them or not? I do. Then let me work. Fine. But I shall go with you. The doors are locked. สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ When she was a babe, my daughter loved animals. Saw a deer trophy on a wall once. Do you know what she asked? Haven't got a clue. Papa,
Is that deer's wump on the other side of the wall? You see it there? What's a trophy? I pity any bastard who's hurt her. I'll flay him alive. Here it is. Damn it! Jammed again. Our bedchamber. Tamara's room is theirs. Try not to make a mess. For their return, โอเคนี่จะเป็นห้องอาณาห้องภรรยาเขานะครับน่าจะใช่ห้องใหญ่นะ Wooden candlestick. Stem's broken. เชิงเทียนที่มีรอยหัก Walls a different color. Something used to hang here. That painting? Right size. มีรูปภาพเคยถูกแขวนไว้ที่นี่ Fresh flowers. He expects them to return any minute. Takes hope. The Baron and his wife. Look happy enough. What's this? Gotta wonder who wanted to hide the hole. And what's on the other side. รูอะไรครับ ตู้เหรอ It gets interesting. Piece of wood looks like the stem of that candlestick. No coincidence there. Fight might have happened here. I'll look for clues. คิดว่าบาลอนต้องรู้ครับ ชิ้นส่วนเชิงเทียนถูกเก็บไว้ในตู้ ตอนนี้ยังไม่หมดนะ Deep nicks. Hit with a heavy object. Rest of the candlestick. And wine stains. Somebody smashed a bottle. From Toussaint. Yeah, Herveloose. Scent hasn't died. Wonder where it'll lead me. ได้กลิ่นไวน์เพราะว่ามันมีการทำไวน์แตก อาจจะตามสืบรอยจากกลิ่นไวน์นี้ได้ครับ Little prick. เอ้าด่าเรา ด่าใครวะ Damn, trail breaks off. Could find something else though. Smells of juniper incense. Some sort of folk talisman. Protective. กลิ่นจูนิ Question เปอร์ is, คือมันเป็นเหมือน against what? อุปกรณ์เครื่องราง Won't ป้อง find กัน much else here. ป้องกันอะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเควสมันหมดแล้ว มีส่วนของทูบแล้วก็กุญแจขึ้นสนิม Incense. And an old key. Wonder what it unlocks. Anise. Sandalwood. And something else. จดหมาย Saffron. จากธรรมราพวกเราเหมือนครอบครัวพวกเราคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันฟันอดีตไปด้วยกันสำหรับแล้วทุกคนมีอดีตดังนั้นเจ้าต้องไม่ต้องอะไรวะเจ้าไปต้องกังวล เจ้าไม่ต้องกังวลว่าใครจะกุดหาตัวตนของเจ้าพวกเรามีกฎจะไม่ถามมากกว่าที่เจ้าอยากตอบ มันต้องหนีไปอยู่กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแน่ๆนะครับ ถ้าเป็นส่วนของธรรมรานะ Damn ugly for a doll. The kind you'd stick with pins to hurt someone. ตัวนี้ไม่รู้หมดหรือยังนะครับ เพราะว่าสีแดงโผล่มาอีกแล้ว Prick. ไอ้สีแดงเนี่ยลงไปข้างล่าง Done poking around? เจอเครื่องรางครับ Recognize this amulet? Yes. Anna began wearing it a time ago. Any idea where she got it? None. Any witches or cunning women in the area? A Pella. Old Coot lives near Blackbow.
And there's a cunning woman in Midcopse, but I know little about her. She's only recently arrived. If Anna were to see someone, she'd choose the peller, not the woman. Anna was wary of strangers, newcomers. แม่มดมิดขอบคือเคียร่าเมดนะครับถ้านาไปหาใครนางน่าจะไปหาคนทรงมากกว่าแม่มดข้าจะไปพบกับคนทรง Ought to have a chat with this peller. Fair warning, he's a hard man to talk to. Rumour has it he killed his own father with an axe as a lad, then went batty. Now they say he sees ghosts and ploughs his goat. Not really interested in his hobbies. Just want to ask ทรง about อะไร the วะเนี่ย amulet. ทรงอย่างแบดเอาจบเลยอ่ะยังเรายังสามารถตามกลิ่นสีแดงนี้ได้อยู่นะครับ เพิ่มตัวละครคนทรง What do you seek here, vagrant? Well, bring out the kid. Bring the kid sleeping. Well, I guess you'll just have to go wake him up now, won't you? An altar. So, the eternal fires made it to Velen. แอนบูชาเกี่ยวข้องกับ Eternal ไฟครับเกี่ยวข้องกับ Eternal ไฟ An altar. ไม่ So, ตรงนี้คือเควส eternal อะ fires made it to Velen. ไม่ได้อัปเดตอะไรให้ผมแล้ว ฉะนั้นเราต้องไปหาคนทรงครับ 439 นอกแบ็กโบนะครับโอเคถ้าเกิดว่าเราต้องเดินหน้าเมืองแล้วก็ขี่ม้าออกมาหรือว่าไป Let's go. Drinks enough for a... Oi, lad. ตรงนี้กระดานยังไม่ได้อ่าน Not a bad idea. Nice tits on her. เรามี2เควสนะครับ สัญญาจ้างสุรกายแห่งฮอร์นอตันมีสัตว์ร้ายที่ฉลาดและอันตราย ไม่ได้บอกว่าคือตัวอะไร Contract Trigger ใครก็ตามที่ฆ่า Trigger สัตว์ประหลาดที่ทำรังของมันใกล้กับ Crown Purse และเคยฆ่าทั้งคนและสัตว์จะได้รับรางวัลก้อนโต แข่งม้าแข่งเกวียน Baron, if I want to plough some peasant lass, I will. Don't give cock back no back. That's it, Roach. no ติดรั้วเล็กๆก็ไปไม่ได้แล้วครับ All right. ตรงนี้น่าจะเป็น Black Bow ครับตรงขึ้นไปนิดนึง109ที่บ้านคนทรงนี่ก็อยู่ตรงบ้านเหมือนบ้านแม่มดเลยฮะ
Some strays wandered our way. คนละหลังกันนะ Sod off, freak. อะไรกัน What do เนี่ย you want? Want to talk to the Peller? Too late. We've got dibs on a chat with him. A long one. ไอ้ดีลูชั่นอ่ะผมมีแต่ว่าไม่ได้ใส่มาในช่องสกิลไงไม่ถอยกันก่อนได้ไหมอ่ะจะได้ไปเอาดีลูชั่น ถ้าทางจะมีเรื่องแล้วเดี๋ยวคุยกันก่อน What do you want from him? To give him what he deserves. And that is? He done conjured auguries. Said something evil had made its nest in Edric's bowels. Told Edric to eat rowan berries, lots of them. Ever since Edric's lived in the outhouse. And he's got hardened pustules all over him. โอเคมันมีช้อยหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับหลังจากที่ถามแล้วบอกว่าเพื่อนของเขาอ่ะเอดริกเนี่ยป่วยกินของบางอย่างเข้าไปแล้วก็มีหนองขึ้นมาด้วยเดี๋ยวจะช่วยรักษาให้เองวุ่นวายถึงฆ่ามันทิ้งดีไหมคนดีก่อนครับ Just so happens I need the Peller alive. So if you agree to leave him alone, for good, I'm willing to tell you how to help Edric. Well, all in all... Yes or no? Fine. Let's hear it. A tea of mullein leaves for his belly, and cover his boils with mallow. A few days and he'll be good as new. Noted. But if it don't work, we'll be back. Move out, boys. จริงเกโรเองก็ดูมีความรู้เรื่องโรคไอไข้เจ็บของคน Gotta นะ wonder about a man who could get Edric's friends all worked up. แล้วรู้วิธีรักษาซะด้วยครับเก่งนะเนี่ยหมอยาเกโรนี่คือโฮจุนสวัสดีคุณไมค์คราฟนะครับมาเข้าไปหาคนทรงล่างแพ้ Hey, anybody home? Open up, it's safe now. Devils, who do they bring? What seek ye? I need your help. Oh, a man, nay, a wolf, grey, though not old. 'Tis he the Peller awaits. You were expecting me. Aye, as the bones declared I should. They shall come whose stench is rape and death, but the wolf shall disperse them, the white wolf. And thus he comes. Omens never lie. น่าศาสตร์พยากรณ์ก็เอามาใช้ถ้าต้องการความช่วยเหลือ Recognize this? Made of spruce wood, strong smell of juniper, designed to protect someone. Freshly cut spruce sprinkled with goat's blood, then tempered with an incense of earth, smoke and juniper. For Anna, to protect her. เอาล่ะรู้แล้วครับคนนี้เป็นคนทำขึ้นมานะ You make the amulet? Aye, sure 'twas the Peller. After the way of his forefathers, over still water in the light of a full moon. Proper as amulets go. It protected well. Should never have taken it off. So, designed to protect her. From what? Oh, the dear. Besieged she was, evil all around, wanting to possess her. Old magic, born of oblivion, from dark sources emerged. Old magic? Can you be more specific? 'Tis not for mouth speech, nor for the touch. A small protective charm, not a thing more a Peller could do. จะบอกว่ากำลังโดนแบบสิ่งชั่วร้ายอยู่รอบตัวไม่ได้บอกว่าเป็นสัตว์ประหลาดหรืออะไรกลุ่มเครือจังวะข้ากำลังตามหาแอนนาและลูกสาว Anna and her daughter are missing. Know where they are? Nay, nay. Peller don't know. เนโนเน But the spirits could know. The Peller will augur, the spirits ask. Spirits. Great. Fine with me. Long as I know where to look, where to find them. Lost. Must be found. Princess! None better than Princess for finding things.
Princess? Which princess? Princess, my goat. She's fled. Those men must have scared her off. Can we get back to the auguring? ชื่อเศร้า Without the goat, impossible. No goat, won't work. นี่มันเทพแห่งแพ้นี่หว่าคืนนี้ถึงตีเท่าไหร่น่าจะประมาณสักตีหนึ่งตีสองครับ Will you help me if เพราะ I ว่า bring the goat back? ชดเชยที่ไม่ได้เล่น Princess, มา2 วัน where have you got to, girl? Fine. I'll get your goat. The bell. The little bell's ringing. She loves it. Ring, ring, and she will follow. But for a while. But beware of wild strawberries. Raspberries, too. Yeah, treacherous as beasts go. I always keep an eye out for them. ไม่เราถือโอเคเราเปลี่ยนถือกระดิ่งแล้วนะทีนี้เราต้องหา Princess นะครับ Princess คือแพะตัวหนึ่งแพะที่เอาไว้ใช้พยากรณ์บอกเส้นทางอะไรของเขาแหละ This way, I think. เดี๋ยวนะถ้าเราเริ่มจากตรงเนี้ยมันก็ต้องเข้าไปในป่าเลยครับต้องเป็นทางนี้ปะหาไม่เจอแล้วออกมาลูกโอ้ยออกมาใหญ่เลยออกมากันใหญ่เลย What? Lost your nerve? เฮ้ยได้ยินเสียงแอะแอะครับมาแอะแน่นอนเก็บพวกไอ้เบอร์รี่สตรอเบอร์รี่ทิ้งไว้ก่อนได้ไหมอ่ะไม่ได้ Another clue. แกดูเปล่าซีรีส์นี้เห็นว่าเปลี่ยนนักแสดงแล้วใช่ครับก็ไม่เปลี่ยนในซีซั่นหน้าครับผมบอกให้ว่าผมก็ไม่ได้แบบยึดมั่นว่ามันเปลี่ยนไม่ได้นะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เนาะแล้วผมคือถ้ามันเปลี่ยนแล้วออกมาดีก็คือดีไม่ดีก็ไม่ดีก็ว่าไปตามเนื้อผ้าครับไม่ได้ว่าอยู่ในบทของต้องเป็นเฮนรี่คาวิลเท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ There you are. Here, goat. Here, princess. ต้องมาแอะด้วยดิ Hoofed and horned. Should have known you would be stubborn. มานี่มา All right, time to try the bell. Come on, let's go see the beller. Come on, damn it. Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? กดไปเรื่อยๆครับไม่ต้องสิ้นหวังไปไหนเนี่ย Where the hell did you go? เฮ้ยมานี่ Bear! Run, you stupid piece of shit! เอาว่าเดี๋ยวจัดการมันก่อนไหมเอาดิมามันคนละเลเวลแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วครับทำอะไรวะ
อุ้ยสูตรเออร์ซีนครับแต่เป็นขั้นมาสเตอร์คราฟดีแล้วที่แวะเข้ามาตอนออกใหม่เห็นข่าวเป็นแฟนตัวยง The Witcher มันต้องมีเหตุผลของเขาแหละครับก็เขาก็บอกอยู่นี่ว่าบทมันโบ้งไปมันไม่เคารพต้นฉบับรวมถึงนักแสดงหรืออะไรก็ตามผมไม่รู้แหละซึ่งผมก็เห็นด้วยนะแต่สำหรับบท Witcher จริงๆใครเล่นก็ได้แหละครับขอให้มันแบบออกมาแล้วมันเหมาะสมเพราะว่าจริงๆอย่างเกอรัลเนี่ยไม่ได้เป็นคนตัวใหญ่เหมือนเฮนรี่ที่เป็นนักแสดงปัจจุบันนะอย่างภาคแรกเป็นคนตัวผอมๆด้วยซ้ำตรงเนี้ยมันอยู่ที่การดูว่าใส่ชุดของเกอรัลหรือความเป็นเกอรัลแสดงมาได้โอเคไหมนั่นเองไปเปลี่ยนเซตเจ้าหญิงก่อนไม่ใช่เปลี่ยนเซตแม่มดก่อนเถอะนะไอ้นี่หนักกว่าอีก Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? มันจะตายไหมน่าจะเปิดโหวตนะครับปรินเซสจะตายหรือไม่ Princess, flee not from the pillar, for there are wolves about. Goat of mine, dearest, sweetest goat. แง่วน่ารักอ่ะเกาคางเหมือนเกาคางแมวเลยตอนนี้ท่านช่วยข้าได้หรือยัง Happy for you, but I'm kinda in a hurry. Anna and Tamara, they might be in danger. The white wolf helped the pillar, and so the pillar shall help him. Blood. We need blood. A living being. Fine. Be right back. ต้องการเลือดเหรอครับก็แถวนี้มีหมาป่าเลยโอ้เลือดหนู Will this do? ชอบความดีเทลที่เขาสาดพื้นแล้วพื้นก็เป็นรอยอย่างเงี้ยI see blood. Whose? No Anna, no Tamara, just a child. A child that lives not, yet did not die. อะไรฟะเขาบอกว่าเห็นเลือดของเด็กที่ไม่มีชีวิตแต่ก็ยังไม่ตายครับ It's over? Is that it? That is it. Spirits had nothing more to say? Like where they went or where they are now? You came for an augury, and augur I did. They're gone, the child remains. Mentioned a child. Whose? Why, Anna's. Anna was pregnant? She was, and she miscarried. Baron didn't mention it. Afraid, perhaps, or ashamed, or forgetful. Or perhaps he had no wish to remember. The Baron have anything to do with his wife's miscarriage?
Foul-tempered he is, and he's a fondness for hooch. No doubt makes his temper even fouler. Did he abuse his family? Anna came to you. You must have noticed something. The Pella's old, near blind, but Princess came and licked her hand. So what? She's a wise beast. Only comes to those who suffer. What happened to the child? In a grave thrown. Without rite or ceremony, it awoke. Now it wanders. It seeks vengeance. A botchling. White wolf, wise wolf, catch the botchling. The botchling will help. Lead the wolf to the loved ones. Botchlings suck the blood of pregnant women and eat their fetuses. They don't help. 'Tis a being cursed, and witches lift curses. If the white wolf can't lift it, he should bring me its blood. Blood will always find kindred blood. เด็กที่แบบตายไปทั้งที่ยังเป็นเด็กอ่อนแบบมันเป็นทารกอ่ะง่ายๆนะครับหรือแท้งออกมาเนี่ยยังเป็นตัวอ่อนอยู่เลยนะก็ถ้าไม่ได้ทำพิธีฝังอย่างถูกต้องแล้วก็อาจจะโดนคำสาปความชั่วร้ายนะครับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าบอสริงซึ่งจริงๆเราอาจจะใช้คำบอสริงเนี่ยเมื่อแก้คำสาปอะไรพวกนี้แล้วก็สามารถตามหาตัวสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันระหว่างบอสลิงเหมือนแม่ลูกอะใช้สายสัมพันธ์เนี่ยตามหากันได้นะแล้วจะถอนคำสาปยังไงครับ Heard of one witcher who lifted a botchling's curse. Never tried it myself though. I know you need to bury it under the threshold. And give it a name. Perform the Aim Roin. The ritual of naming? That's an elven custom. Human, elven, dwarven, ancient. Spirits have no race. They honor not its meaning. Win a spirit's favor, and the spirit shall aid you. Ask, and it will answer. Seek, and it will show you the way. โอเควิธีถอนคำสาปก็คือต้องทำพิธีกรรมตั้งชื่อให้ Why do you want its blood? Blood, blood, blood. It binds men for all ages, the living and the dead. Sure, but what do you want to do with it? At times, a century is too short for two brothers to reconcile. One dies before things are set right. The other then brings his blood to the Pella. And what does the Peller do? He awaits Forefather's Eve. He mixes the blood with milk, herbs, and hen's feet. He drinks to reconcile the dead with the living. There shall be no Forefather's Eve this year, but we'll find a way, all the same. I hear you right. You mentioned Forefather's Eve? Pretty old custom. Thought it had died out. Death lurks in every bog and puddle round here. Folk know they could die, their earthly matters unresolved. Then they require help, or they'll not know peace. Forefather's Eve must be performed. Light the tallow candles to lead them through the dark. Call them by name, appease their regrets. Only then may they depart in peace. โอเคก็คือต้องทำพิธีกรรมตั้งชื่อแหละเรียกชื่ออะไรพวกนี้นะถ้าอยากรู้ที่อยู่ของบอสริงแล้ว Whatever I do, I gotta find the botchling first. Seek it at midnight, near the grave that lies empty. If what you say is true, the Baron ought to know where that grave is.เดี๋ยวคนทรง White wolf, wise wolf. เปล่าแค่จะขายของเนี่ย Could use a few โอ้โหสูตรพี่ขายอะไรบ้างเนี่ย Northern Wind สำหรับระเบิด248โกเอาครับผมมี 1,500นอกนั้นจะเป็นสูตรรูนสโตนซึ่งถ้าเป็นรูนสโตนผมไม่ค่อยซีเรียสกับมันเท่าไหร่นะเดี๋ยวหาดรอปเอาก็ได้ครับแต่จะเป็นรูนสโตนขั้นกลางแล้วก็ขั้นเกรเตอร์ขั้นธรรมดากับขั้นเกรเตอร์ขั้น 10% นะขายเท่าไหร่เนี่ย
ซื้อสูตรนี้ดีกว่าระเบิดอะไม่รับซื้อขยะอันนี้รับซื้อครับ79 เหรียญแหวนทองชิ้นละ3เองอะโอเคอันนี้คือเป็นยาที่แปลกดีเหมือนกันนะ Black Bud ก็คือถ้าเราถูกตีเยอะๆโดยพวกแวมไพร์นะครเฟสพวกดาวเนอร์อะไรพวกเนี้ยมันจะบาดเจ็บเองครับ เลือดเราเป็นพิษมันกินเลือดเรามันก็แบบบาดเจ็บเองนะเอาไว้แบบรับมือไม่ไหวจริงๆค่อยทำมากินเมื่อกี้ได้ระเบิดมาไอ้ลุงนี่ไม่รับทำระเบิดเราทำเองก็ได้ครับ So long. ขาดออสไปรท์1 ชิ้นแช่แข็งศัตรูการโจมตีใส่ศัตรูที่ถูกแช่แข็งจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมลุง White Wolf, what? Could use a few. ออสไปรท์อันละ1 เหรียญโอเคครบแล้วครับ So long. คนละสไปร์เหรอสไปร์ที่เป็นเหมือนลากยาวๆเมื่อกี้ผมซื้ออะไรมาวะ White Wolf, white. อะไรฟ้าเมื่อกี้เหมือนจะซื้อ Could ผิด use a few. ไอ้นี่ไม่มีขายอันนี้ไม่มีขายครับเอ้ยนี่มันของเราดิไอ้ฝั่งซ้ายนะของเรา นี่ก็ว่าทำไมมันถูกจังโอ้ยบ้งเราต้องการ2 ชิ้นมึงขายให้โดยไม่รู้ตัวนึกว่าไปซื้อเขามาเราต้องซื้อฝั่งขวานะครับโอเคเดวิลพัฟระเบิดพิษเนี่ยเราต้องทำเวอร์ชั่นแรกก่อนซึ่งเรายังไม่มีสูตรนะหมดแล้ว So long. อ่านสารานุกรมปีศาจเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับบอสริงครับบอสริงอยู่ในส่วนของ Curse One หรือผู้ต้องคำสาปซึ่งตอนนี้ที่เรารู้มามี Werewolf กับ Bosling หากจะกล่าวถึงสิ่งที่น่ารังเกียจ Bosling เหมือนกับอุจจาระในขณะทานอาหาร My God ไปเสพไม่ได้เลยแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริงทั้งหมดเสียทีเดียวแลมเบิร์ตกล่าวเอาไว้ Bosling อาจจะเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจที่สุดที่วิชเชอร์เคยพบเห็นมันเกิดจากการที่ทารกที่ตายจากอุบัติเหตุและไม่มีการทำพิธีฝังศพที่ถูกต้องรูปร่างหน้าตาของพวกมันคือตัวอ่อนที่เน่าเปื่อยร่างกายบางส่วนบิดเบี้ยวด้วยความเกลียดชังความกลัวและความอาฆาตสิ่งมีชีวิตที่น่าสยดสยองเหล่านี้กินเลือดของหญิงตั้งครรภ์เนื่องมาจากความหิวโหยอย่างบ้าคลั่งที่มักนำไปสู่ความตายของเหยื่อแพ้แอ็กซี่ครับแล้วก็น้ำมันเคิร์สคุยกับบาลอน
Lightning strike. อะไรนะมันบอกว่าฟ้าผ่าครับตรงนู้นไฟไหม้ในหมู่บ้านไฟไหม้เหรอ People! Castle's on fire! Mercy! Set the stables afire! ออกไปแม่นแล้วทุกคนก็คือยืนกันเหมือนเดิม Oswin! Where's Oswin? Anyone seen him? Believe I saw him heading to the stable. What? Fire. You blind? Nobody willing to put it out? Ain't that simple. Most are afraid. Baron flies into a rage. He takes no prisoners. My brother's in the stable. We've got to save him. He'll burn alive. Him and the horses. ข้าจะพยายาม See what I can do. Hurry now, quick! แล้วข้าจะทำอะไรได้วะข้าเสกไฟเป็นอย่างเดียว What will you say now? มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย Next time I are... That's it. Got completely... Damn it. Lots of smoke. Gotta hurry. Over here! Can't get out! Roof's collapsed! Coming to get you. ออกไปดิ เปิดประตูหลังคอกมา We've a hero in our midst. You've earned yourself a barrel of Lyrian. I know your wife miscarried. Was that before or after you beat her to a pulp? What the fuck are you suggesting? เอาแล้วเว้ย Don't play me for a fool. You'd been beating them for years. Finally, they'd had enough and fled. Sound about right? Ah! เอาอะไรเอาอะไร Get over here! They ran from you, didn't they? Lying prick! อุ้ยมันแรงว่ะตอนแรกผมว่าจะต่อยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะ หมัดเขาแรงจริง Ever fight a witcher? We need to talk. Sit down. You beat them. I never laid a finger on Tamara. Not once. And on Anna? That's another story. She always knew how to spark my ire. เอาละสามีภรรยาทะเลาะกันครับอันนารู้วิธีทำให้ท่านโมโหยังไง Your wife. How'd she make you angry? Too much salt in the soup? Socks never darned? 20 years we've known each other. She's seen me drunk and sober. She was there to greet me when I returned the victor. She was there to patch me up in defeat. Like no other, she knew where to press, where to pinch, so it would hurt. You beat her? For that? For criticizing you? Oh, Witcher, you haven't a clue, have you?
Well, perhaps I shall tell you about it one day. One day, but not today. ก็ไม่บอกนะครับแต่เอาเป็นว่าก็คือน่าจะโมโหกันแหละส่วนไม่เคยทำร้ายลูกสาวช่างมันครับท่านรู้อยู่แล้วว่าพวกเขาจะหนีท่านไป You knew they had run away from the start. Yes, I knew. Why didn't you tell me? Wasted my time. Say I had. Say I'd said I had troubles. Couldn't control my wife, my daughter. What kind of flaccid prick would you take me for? ช่างมันไม่สำคัญหรอกครับและนี่ก็ไม่ได้สำคัญด้วยหรือว่าต้องแบบคอยปรับความเข้าใจมันก่อนไม่สำคัญหรอกข้ารู้แล้วว่าจะตามหาพวกเขาได้ยังไงพวกเขาไม่ได้หนีไปโทษแม่งโทษมันเข้าไป เดี๋ยวถามก่อนดีกว่าพวกเขาหนีไปได้ยังไง Tell me everything you remember about the day they fled. The truth this time. I'd been soaking myself 3 days straight. Anna came to me, said they were leaving. I begged them to stay. She refused to hear it. I tried to stop her. She wriggled like an eel. We struggled. She fell. Last blasted thing I remember. Woke up in the morn, breeches heavy with my own piss. A large bump on my head. Sadly, they were gone. Know what that's like, Witcher? No. How the fuck could you? I was left with nothing. Nothing! Only the bottle. ก็ไปอยู่กับเหล้ากัน3 วันหมดคำสิพูดเลยล่องรอยการต่อสู้ในห้องเหรอ Signs of a fight in the room. Hole in the wall, wine all over the landing. Was that you? Aye. We tussled. She tried to whack me on the noggin with a candlestick, but kept missing. Hit the wall and the pillar instead. I staggered backwards onto the table, spilled the wine, slipped and tumbled. Anna used that moment to flee. She rushed down the stairs, still clutching that damn candlestick. I caught her on the landing. We fell. I thought I had her. Then she turned and smacked me in the head. I blacked out. Don't know what happened next. When I came to, I was alone. สรุปก็คือแบบว่าผู้หญิงไม่ได้บาดเจ็บก็มีแค่ผู้ชายโดนฟาดหัวผมไม่ถามเรื่องธรรมล่าเลยนะมันก็คงอยู่ในเหตุการณ์แหละครับถามหน่อย Tamara present for all this? She see you quarrel? Through the doorway, perhaps. She didn't enter the room. Shame, too. Things might have turned out differently. The sight of her always calmed me. What happened next? Next? It only got worse. I awoke at sunset, not knowing how many days had passed. Thought it was all a ploughing, drunken nightmare. And then I went to the bedchamber, but Anna was not there. Instead, there was blood everywhere. I knew she'd miscarried. My breath short, my throat locked. I neared the bed and saw it. It lay there, a tiny thing, defenseless, on bloodied sheets, dead. And it was my doing. โอเคครับก็เด็กในท้องนะเสียชีวิตนั้นแล้วก็มันถูกวางไว้ที่เตียงท่านทำอะไรกับเด็กนั่น Maybe you're doing, maybe not. But that amulet she wore could be important, or maybe the fact that she lost it. What did you do with the child? What was I to do? Took it out and buried it. Just like that? Damn you! I gave no thought to a funeral. It was a horror. I wanted it to end. That child had been my dream. I told Anna, the little one, our little one, to make things right. Yet she died before she could be born. Understand, Witcher?
My child was dead. ตั้งสติไว้ข้าเข้าใจตั้งสติไว้ลุง Get hold of yourself. Men like you, when they break down, look downright pathetic. You're a heartless bastard. อะไรปะ Mutations worked then. But here's the good news. Your dead child might help us find the one who's still alive. And your wife. What? How? Sometimes miscarried fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings. Into fucking what? อธิบายได้ไหมอ่ะคือมันจะเข้าใจไหมอธิบายไว้ก็ได้ครับเพราะว่าเขาเป็นพ่อเด็กอ่ะสวัสดีคุณซัมเมอร์นะครับ A cursed creature that draws strength from killing pregnant women. Once it's strong enough, it attacks those who scorned it. But how? How does it know? Blood ties. They're a strong bond. A bond I want to use to find your family. How? One of two ways. Legends claim you can bury a botchling under the family's threshold, perform a ritual, and turn it into a lubberkin. That's a sort of, hob, a guardian spirit that could lead me to your family. And the other way? We kill it and draw some blood. Take that to the Peller and he does the rest. Do not kill my child. It's suffered enough already. Lift the curse that it may finally rest in peace. Whatever we do, we gotta find the botchling first. I'll show you where I buried her, and I'll dig the grave at my threshold. If it turns out we can't transform the botchling into a lubberkin, they can bury us in it. Handy either way. ใช้หลุมนั้นฝังเราแทนมันมีเรื่องหนึ่งของบารอนก็คือว่าการ์ดเกวนถ้าเอาชนะบารอนได้ก็จะได้การ์ดนะครับแล้วก็ถ้าปล่อยเอาไว้นานไปอ่ะบารอนมันจะไม่อยู่ให้เราดวลเกวนเนี่ยถ้าเราซีเรียสเรื่องเก็บมันก็ต้องลุยตอนเนี้ยลุยเรื่องเกวนนะครับซึ่งผมไม่ได้อัปเดตเด็กเลยเดี๋ยวลองคุยก่อนว่ามีขึ้นมาให้ดวลไหม Need to tend to something first. Be quick. And me? What am I to do in the meantime? Sober up. แต่ก็จะมีอีกที่หนึ่งที่บอกว่าคือถ้าบารอนจากไปอ่ะมันจะวางการ์ดเกวนเอาไว้ที่โต๊ะลองคุยกับมันเลย Well, ready? ก็แง่เรากำลังเรื่องสำคัญจะมาดวลเกวนเนี่ยได้ไงเนาะนั้นก็ลุยกันเลยครับ The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight at midnight. Then wait here with me. Near midnight, I'll take you to where I buried her. Get word to the common folk. Ought to stay in their homes tonight and draw a line of salt outside their doors. Do I take a shovel to dig up the grave? Take it. You'll need it, but not for that. A bit further. Follow me. You give the child a name? No. Why would we? Mistake. Names are powerful seals. Uh, เรามีน้ำยาเราทำได้แล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย Dancing Star จะสร้างไว้ก่อนครับน้ำยา Curse One เนี่ยน่าจะมีแล้วครับตรงนั้นคงไม่ต้องใช้อะไรเราต้องใช้ Axie
Here's the spot. Chose a lovely spot. Damn it, will you relent? I'm ploughing now I've done wrong. รู้แล้วเว้ยว่าผิด Good. ดีรู้ตัวก็ดีแล้ว The grave's dug up and empty. What's that mean? Botchlings on the prowl. รู้ว่าโดนขุดออกไป Look. Take it in your arms, quick. And if it goes Garrity, it'll bite us in the arse before we know it. Keep screaming and it will turn rabid. It's calm for now. Bloody hell. What happens when it gets ploughing restless? It'll bite through your jugular and you'll bleed to death before I can help. Tell me if it starts wriggling. I'll calm it with magic. Pick it up. Take it in your arms. Merciful gods! Back to the fortress. What? With this? As I recall, you were the one wanted to test the old legends, change it into a lubberkin. Oh, fuck.บรรยากาศดีแบบหนังเฮอร์เรอร์มากครับเฮ้ยAngry specters. แม่งเจอสเปกเตอร์แทน Botchling's scent attracted them. Oh, my mother's crying. Do something! โอ้ยWell, how long you gonna make me wait? Pest, take me! It's writhing something fierce! I can't hold it! หมุนได้ไงครับ เดี๋ยวนะ เน็ตยังปกติอยู่เลยอ่ะนะผมอยู่หน้านี้ก่อน หมุนแล้วครับคุณผู้ชมช่วยคอนเฟิร์มหน่อยผมเห็นปกตินะเดี๋ยวตามก่อน Oh. Quiet now. But what do you want to do with it? Me? Nothing. This is your job. Told you, gotta bury it under the threshold. If the tales are true, by tomorrow it'll be a lubberkin. From then on, it'll watch over your house and help me find your family.เจออิตาลิสบอสริงครับ ขนาดมาอีกแล้ว More coming. Need to hurry. On with it. I'll not wait till they devour us. เพิ่งเคลือบน้ำยา First One ไปจนเจอสเปกเตอร์แทน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Squirming again? That's... It worked. It stopped. Chosen a name? No. So think of one. It's important. It's a girl. What would Anna have named her? ชื่อเด็กผู้หญิงเหรอ เยนเนเฟอร์02ชื่อนี้แหละเยนเนเฟอร์02ครับ What now? Repeat after me. By the powers of earth and sky. By the powers of earth and sky. By the world that was to be your home. By the world that was to be your home. Forgive me, you who came, but who I did not embrace. Forgive me, you who came, but who I did not embrace. I name thee, say her name, and embrace thee as my daughter. I name thee, Daya, and embrace thee as my daughter. Wow. Good. Now bury the body. What now? In 1 day's time, Dea should turn into a lubberkin. I'll stay here and wait. You go home. I'll wait with you. Out of the question. But that's my child. And the guilt, the responsibility for all this lies with me. Time for parental impulses? It's long past. Besides, nothing else you can do here. But... No buts. Just Witcher's work left to do here. Gotta wait a day and a night for the botchling to turn into a lubberkin. That's it. Go home. And try not to drink yourself stupid again. แต่เราต้องรอตรงนี้นะครับงานของเรายังไม่จบ By blood's power I summon you. With your name I beseech you. Hear my call and arise, Dea. Lead me to those bound to you by blood. อ๋อตอนนี้คือเป็นลับเบอร์คินไปแล้วแต่เราต้องใช้ลับเบอร์คินในการตามหาแอนนานะครับเดี๋ยวเพิ่งไปเลเวลอัพแล้วเปลี่ยนชุดได้แล้วครับโอ้ทีมเอเชียเลยอะแต่ก็คือมันดีกว่าชุดที่ผมมีอะดิเฟนซ์มากขึ้นพลังชีวิตมากขึ้นWizardry! Fuck.
Come on. มึงดาวเนอร์ดม Sure wasn't lavender they kept in there. Might be worth looking around though. เจอที่เหมือนแบบที่เขาหลบซ่อนกันนะครับ Horseshoe. No way a pitch burner could afford a horse. เจอเกือกม้า A bracelet. One of them must have dropped it. กำไรข้อมือ Clothing. They change in here? Both were here. I'm going the right way. Wants to show me something more. อะไรวะเนี่ย อ๋อ แมงมุมครับ เอนเดก้า Ugly bastard.นี่ก็บินช้านะ เราก็วิ่งนำไปแล้วรถฟีนแต่เลเวล6 Damn, you're ugly. Necrophages had a field day. Still worth a closer look. Should examine that horse carcass. ไอ้เดี๋ยวมันมาอีกแล้ววะหมดหรือยังโอเคม้าที่เขาใช้หนีน่ะก็คือมาตายตรงนี้ What do we have here? Bones have been here a while. Chewed on the saddle. Necrophages will eat anything these days. แม้แต่อานม้าก็ไม่รอดครับโดนนักโครเฟรดหรือพวกปีศาจซอมบี้อ่ะกินซากศพอ่ะเคี้ยวอานม้าไปด้วย Giant claws. Wait. Wasn't a necrophage made these marks. มีรอยกรงเล็บขนาดใหญ่ซึ่งไม่ใช่นักโครเฟรด Horseshoes missing. Is this the animal that lost one in the smokehouse? คือมันกินทั้งเกือกม้าไปเลยเหรออ๋อไม่ใช่ครับเกือกม้ามันอยู่ที่โรงม้าตะกี้เนี่ย Head torn clear off. Takes incredible strength. หัวขาดสรุปคือสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ Must have been attacked by a powerful beast. Surprised him. Hope they got away. Trail goes on. Good thing it doesn't end here.
fisherman's hut. Seems she wants me to take a closer look. ตายแล้วเด็ก Who's that? ๆนั่นใครอ่ะ Other room. Go on now. What you seek here, sir? Our hut's out of the way. Woeful. We has nothing. We knows nothing. Just need information. Looking for 2 women, the Bloody Baron's wife and daughter. Not a soul have been here, sir. Sure? Not even passing through? Daughter's medium height, about 20. Her mother's thin, about 40. Seen them? That sir came at night, right, Mummy? เอ้า Quiet, boy. เจ้าหนูเจ้าเดินออกมาข้างหน้าแล้วจงบอกชื่อของเจ้าลองบรรยายมาสิ I want to help that woman. She could be in danger. Young and seen no one, my lord. He's a kiddie. Must have dreamt it. I want to hear this dream then. So kid, who did you see? Who came here? Pappy brought her at night. The lady does the medicines. She was all afeared. Talked about an awful monster. Said she had to go back. Dunno where to. Mummy and Pappy cheered her up. Gave her clothes. Hers were ragged. พูดทุกแผนที่มี เก่งมากเด็กผู้หญิงที่มาหาเจ้าเกิดอะไรขึ้นกับนางธรรมดา Where'd ค the รับ girl go? Your son said enough. No point in playing dumb anymore. Sorry, sir, but you don't look like one of our father's men. Because I'm not. I'm looking for Tamara and her mother. I need to know if they're alive and safe. Tamara is high. She's to my brother's place in Oxenford. But Mrs. Anna, that's another tale. Though anywhere's better than to crow's perch with a baron. Why? 'Cause he beat her, sir. Beat Mrs. Anna, I mean. Everyone knew, but not a one lifted a finger for to stop it. โอเคนะครับธรรมล่าอยู่ที่ออกเซนเฟิร์ดอยู่กับพี่ชายของผู้ชายคนนี้นะแต่อานาเนี่ยเขาไม่ทราบครับ What happened to Tamara's mother? 'Twere like this. I was a-waiting in the old smokehouse with horses. Cold as hell and so dark, couldn't see past 2 ells in front of ye. Moon had risen high, and still they hadn't come. Began to fear some demon had snatched them. But finally they came forth, and we sets off towards the river. Suddenly, out of nowhere, a gale arose. Thought it'd tear my head off. And those damn birds, swarms of them coursing o'er the woods, raising a racket to make your ears bleed. Mrs. Anna screamed, bent over into herself. Tamara knelt down, gripped her arms. 'Twere then I saw it. Fiery marks on her hands. มันเป็นพวกคำสาปกับอีกอย่างที่2คือเกี่ยวกับ Eternal Fire หรือเปล่าหรือว่ารู้ว่าโดนคำสาปบางอย่างก็เลยต้องไปหาเครื่องรางแล้วก็ทำพิธีทำแท่นพิธีลงบ้านของบารอนก็มีเกี่ยวกับเรื่องของลัทธิ Eternal Fire ด้วยเผื่อการทำพิธี Eternal Fire จะช่วยพวกเขาได้นะอันนี้เราไม่รู้นะครับบอกมาเกี่ยวเรื่องตราประทับก่อน What marks? These, well, like burned on with hot iron, on the palms, inside. Burned? Like a cattle brand? Aye, though these wasn't black scars scabbed over. They's hot and glowing, as if they burned with raw fire. While back I met a woman in Crookback Bog. Had fiery marks on her skin like the ones you described. รอยที่มือของ Mrs. Anna. ผู้หญิงที่อยู่ที่กระท่อมครุกแบ็กเนี่ยก็ตรงกันนะครับคนนั้นคืออันนานั่นเอง All the heavens protect us. 'Tis clear now whose whisper 'twere in the night. It is? The crones took her. She must have made a deal with them. A pact. It's why they marked her and took her like she was their own. Thanks for your help. The lady. She'll be all right in the end, won't she? I'll do what I can to see that she is. โอเคส่วนอานาน่ะเรารู้แล้วอย่างน้อยก็อยู่ในวาเลนครับแต่ทามาร่าอยู่ที่ออกเซนเฟิร์ด So here our paths diverge. Thank you, Dea. Go in peace.
มันไกลไหมออกเซนเฟิร์ดไม่ไกลนะครับคือถ้าไปก็ไปได้เลยอ่ะตรงนี้แหละเดี๋ยวดูเควสก่อนเควสน่าต้องกลับไปคุยกับบารอนครับแถวนี้ไม่มีวาร์ปอยู่ที่ลินเดเวลเราจะไปวาร์ปได้Let's go. Come on. อ้าวกำลังต่อยมวย Move it.มีเควสสัตว์ประหลาดในเครื่องหายของข้าลงเรือนลงนาเป็นมรดกนั้นมีสัตว์ประหลาดยึดครองไปคุยกับโดโรเรสเรดอนสัญญาเกี่ยวกับพระเจ้ารู้อะไรเนี่ยเมื่อเร็วนี้ข้าพบรอยเท้าแปลกๆขณะเดินอยู่ในป่าข้ามีประสบการณ์การล่าสัตว์มากมายแต่ข้าไม่คิดว่ารอยเท้าเหล่านั้นเกิดจากอะไรอย่างที่เจ้าทราบข้าไม่ใช่คนที่ชอบเอะไปหานายพรานแห่งลินเดนเวลคอนแทรคมอนเตอร์สัตว์ประหลาดในสุสานข้าได้เห็นไวฮันพุ่งทะยานข้ามท้องฟ้าเลอะเทอะ อย่าพูดถึงไวฮันให้เราได้ยิน Maybe I should send a Three-head man fellow to the like country you's got to and be catch something. experienced. Will you fight stand fish gulper? กำลัง What do they ร้อนเงิน call you? Know how to fight? Geralt. And yes. ชื่อว่าเกอรัลและชกมวยเป็น Then enter the lists, my friend. 70 เลย I'm ready. Let's fight. เซฟก่อนไหมเซฟไม่ทันแล้ว Good folk. Fish gulpers finally found a foe. Right here, right now, on the field of honor, he'll face none other than Geralt of Rivia, the Hammer. ฉายาไอหัวค้อน ใส่ชุดมาเต็มยศ Spare me a minute before the fight, ขอคุย master. ด้วยหน่อย Please. อะไร ลงไป Cut 70 to เหรียญ your นะ mugs plain as day. What am I beside ye? I just want to live. These days, streams are bereft. No fish for me to gulp. มีส And กิล they's ปาก given ซะ a ด้วย sack of flour to the winner. Show some pity. Take a fall for me. ทำไมไม่มาคุยก่อนลงเงินวะ ลงไป 70 อ่ะ เอาไป เศษเงินนั่นน่ะ ข้ายอมให้ได้ เห็นไหมผมก็ใจดีนะ All right. So be it. ไม่แต่ลงไป 70 ไงอ่ะ แบบเต็มเลยอ่ะไปต่อยสักหมัดดิ Mistake. มันก็เก่งอยู่นะ มันต่อยหมัดแรงอยู่นะ This be the witchman. Don't know how it happened, but Fish Gulper swallowed the hammer. Thanks, Witcher. แม่งเงินเราอ่ะ 70 อ่ะเฮ้ย ไม่ได้คืนมานะครับ บ้าจริง เฮ้ย มีอะไรจะคุยกับเราไหม We're simple folk. We seek no กูเดินไปเลยอ่ะ เดินตัวปลิวเลยครับ ขอลงอีกรอบได้ไหม So, will you try again? Let's do this. Let's fight. Get out the hammer versus Fish Gulper. ไอคนเดิมนี่หว่า Rematch. รีแมตช์
ไอเรื่องรีแบทเนี่ยเรา Ever fight a witcher? ถือว่าเรายอมให้แล้วนะรอบเนี้ยเข้าหน้าทีนึง Not bad, not bad. Time to try your luck against Jonah. And then there's Smithy at the inn at the crossroads. Go to it, friend. ก็เมื่อกี้เรายอมให้รอบดึงแล้ว Won't be as cocky once the Baron's มันจะมายืนคุยเดี๋ยวโอเคเราต้องวาร์ปไปที่คราวโกรเพสนะครับจริงๆกะว่าน่ะจะขอเบรกแป๊บหนึ่งในเควสบารอนมันยังไม่จบด้วยอ่ะเอิญว่าผมจะไปเล่น Overwatch ครับหรือว่าเดี๋ยวไปคุยกับบารอนก่อนเดี๋ยวคุยกับบารอนก่อนไม่ได้สิเราต้องเล่นแบบเควสให้จบก่อนจะมาแบบกลางคันไม่ได้ครับเนี่ยแล้วเราก็แวะไปแวะมาเนี่ย How may I assist you? Looking for someone who can craft. Well, You wish. don't listen to her. So, what? Light, but durable. Can't constrain movement, and I gotta be able to get in it without anybody's help. That all? Sure it shouldn't be self-cleaning. And how about it wipe your arse after you take a shite in the bushes? ทำได้ Sounds great. Can you make a suit like that? No, but find someone who can and I'll gladly meet them. Ought to know one thing when it comes to armor. If it's got to be durable, it can't be light. It can. Just needs the proper tools to make it. Tools like the folk of Clan Torderoch used on Undvik. Joanna, I told you time and again to stay silent when I talk to customers. Shouldn't pester folk with those nonsense Skellige legends of yours. It ain't legend, and it ain't nonsense. My granddad would go to Undvik for his armour. Said Torderoch folk made the best. Till last year, that is, when a giant ravaged their island. Inhabitants either ran off or died, but the forge should still be in one piece. Worth looking into. Say I find the tools. Will you craft the armor for me? On condition you bring the tools. But only then. These legends mention where the forge might be? Yes, north side of the isle, in a cave. Clan folk carved out a rock face to build it. โอ้ยเควสเนี่ยต้องไปสเกลิก้าเลยครับไปเอาเครื่องมือการแบบตีเกราะในตำนานซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ไปสเกลิก้าอยู่แล้ว Look for the tools next time I'm in Skellige. Take care now. How may I assist? Wouldn't mind a. มีอะไรขายบ้างกริฟขั้นต่ำเลยครับไม่ควรไปซื้อแล้วแพงด้วยนอกนั้นไม่มีอะไรมีหนังสือครับทำด้วยตัวเองสิเกาะที่เราได้มาฟรีนี่ก็พอแล้วพอแบบน่าจะใส่ได้จนถึงเวล20อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าระหว่างทางผมจะหาอัปเกรดได้ไหมนะครับเพราะว่าเนี่ยแค่ขั้น14สีทองก็อัปเกรดแล้ว
ค่าซ่อมเกราะทั้งหมด29ซ่อมไปหมดเลยอันนี้คือชุดเก่าของเรานะครับไม่ต้องไปซ่อมแล้วมีใส่เลเซอร์กริปเควนไม่ได้ใช้นอกนั้นก็เป็นร้านขายของได้แพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งโกลิงถ้าขายแบบคนทั่วไปได้3เหรียญอันนี้ได้4เหรียญซื้อแค่นี้เหรอกุญแจลิตตี้ทำไมเลีย So long. สวัสดีคุณ C1 นะครับ C1 เรียกซิ Remember me? Stable hand pulled you out of the fire. Won't ever forget that. Here, I'm grateful. เฮ้ยให้อะไรมาโอ้20เหรียญเล็กน้อยน่ะ Quiet one. Think your two swords can take... งั้นเดี๋ยวเข้ามาก่อนนะครับเข้าไปฝากของก่อน Got scabies. Get out of my sight. So Ciri was here. The Natural Obscurity of Curses by Lydia van Bredevoort. Where'd Ciri get this? ความสับสนต่อคำสาปA dedication to the Baron and his wife. They had friends and places in Vizima. A spinning top, Gretka's toy. ของเล่นของเกรซค่าอ้าวรู้จักเกรซค่าแล้วเหรอ Ciri must have used these. Looks like she left in a hurry. โอเคไหนๆก็เข้ามาแล้วครับเราตามเรื่องของซีรีส์ต่อ Thistle. นี่ไงเกรซค่า So you're Gretka. I am. And you're Geralt. How do you know? Because you've white hair and a medallion shaped like a wolf. Ciri told me about you. You and Ciri talked a bit, didn't you? We did. Did she say where she was going, or what she came here to look for? She said she was looking for you and a sorceress. But you're here, so I guess she didn't find you. I wonder if she helped that friend of hers. Ciri wanted to help a friend? Any idea who it was? What do you mean, who? Our friend. เพื่อนพี่ She สา said ว he was in trouble and that she had to save him. เพื่อนพี่สาวคือเพื่อนซีรีส์นะครับพี่สาวบอกว่าเพื่อนเขากำลังมีปัญหาแล้วเขาต้องไปช่วยเพื่อนไม่บอกชื่อด้วยเจ้ารู้ไหมว่าเธออยู่ไหน Do you know where Ciri is? No. One day I brought her breakfast and she was already gone. The Baron told me she'd left. Didn't ask where she'd gone? I did. But he said I was too little and I wouldn't โอ understand. เคไร้ประโยชน์ Ciri left me a เอ๊ะ gift. ทิ้งของขวัญไว้ Yes, this. A green stone. Beautiful as gifts go. Hide it well, don't show it to anyone. It's worth a lot. Look familiar? My top. Where'd you find it? Ciri's room. We'd play in her room sometimes. I was sad one day and Ciri carved it for me. Such a shame she had. แม่งไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับโตลอง Thanks, Gretka. Have fun. But I'm not playing. I'm helping. ฉะนั้นซีรีส์ของไซด์เควสเนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นห้องพักเนี่ยก็จบแล้วนะครับ This be the witch. Witcher, a word, please. อะไรอีกอันนี้เหมือนกำลังผมพูดเลยอะไรล่ะ What is it? โอ้ย
That night, when the Baron ordered everyone to lock their doors, stay inside. มีคำถามครับ What did you and the Baron do? ทำอะไรเมื่อ Gotta วาน ask the Baron about that. Speaking of which, know where he is? Garden. Spends a lot of time sitting there of late. Drunk. No. Don't drink, don't eat. Just sits. ซึมเศร้าชัวร์เลย หรือไม่ก็กำลังจะเล่าเรื่องอะไรบางอย่างให้เราฟังจดหมายรักถึงสามีสุดที่รักของข้าถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อได้อ่านจดหมายล่าสุดของท่านข้าดีใจที่ท่านกำลังรักษาตัวหลังจากได้รับบาดเจ็บเอาแสดงว่าส่งจดหมายไปแล้วถึงนี่เหรอข้ารู้ว่าท่านจะต้องรู้สึกแย่ที่ต้องใช้เวลาอีกหลายอาทิตย์ในสภาพในสถานพยาบาลข้างสนามแต่หัวใจของข้ากับลิงโลดที่ท่านไม่ต้องเสี่ยงชีวิตบนสนามรบทามาร่าโตขึ้นเรื่อยๆตอนนี้นางยืนได้แล้วตั้งแต่สมัยนู่นเลยครับสมัยทามาร่าเพิ่งเกิดอ่ะแต่นางต้องจับบางอย่างเพื่อพยุงตัวนางไว้โอเค There you are. See the hollyhock there? The violet blooms. Brought the plants here from Nazaire. Anna had read some story. Insisted on having them. Spent hours tending to them, trimming, pruning. She was so content at that. And them, the frilly ones, called birds of paradise in Zerrikania. But Tamara called them dragons of paradise. She adored them. Damn shame I'll never learn which blooms would please Dea most. Though it's good to know her spirit's free. Your loss. It must hurt. Bad. But there wasn't anything we could do. No. Not now. Not anymore. It was too late. That was clear. Should have acted earlier. Taken them all from this damned villain. In this hole. This reesty mire. Nothing could go right here. เนี่ยคือยังไม่จบนะคือเราไม่ได้หาตัวเจอนะครับแค่รู้ว่าหลบอยู่ที่ไหน Got some information about your family. You've learned something? Well, let's go inside. It's a bit chilly out. Any news for me? Your daughter's in Oxenfurt. What the blazes? She all right? In good health? Safe? Why haven't you brought her back? ก็เควสบอกให้กลับมาคุยกับ Never เอง offered to do that. How do you know she's safe? You see her at least? มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงอยู่ No, แล้ but ว I talked to the man who helped her escape and then took her in. Tamara is safe and sound. From what I gathered, she has no desire to see you again, no intention to return. I shan't trust some peasant dolt. I shan't trust whoever it has helped her. I need to know for certain she's safe. Go to her. You must be sure. See her yourself. I shan't believe anyone else. โอเคได้ครับ That much I can do. I'm grateful. Take this. Call it enticement. And this might prove useful. What is it? A letter of safe conduct. Ever since the Redanians took hold of the Pontard Delta, they made it damned hard to get to Novigrad without one. Very well. You were to find them both. What of Anna? Learned anything? อย่างน้อยได้ของสำคัญมาคือได้บัตรเดินทางนะครับบัตร You'll ผ่าน tell me about Ciri, just like we agreed. Fine. A word once given. When Ciri was on the mend, we took her out on a hunt. Thought a bit of galloping would warm up her limbs gone stiff from so much bed rest. เมื่อกี้ของสำคัญคือบัตรผ่านเข้าเมือง That lass of yours. Pure luck in the flesh. ดินแดนเรเด To เนีย hunt ออกเซต down a เปิดเลย wild นะ boar that size. Why, worthy of one of King Foltest's feasts, were he still among the living. Ciri, come! Our haunt should be yours as I see it. Aye, you done well, lass.
Not bad. Not bad at all. But who goes boar hunting with a sword? No bow at hand, no spear. My sword was all I had. Well, you brandished it beautifully. Where'd they teach you that, anyway? แต่กำลังจะตอบเลยว่าเคลมอร์เฮนไม่ได้อย่าไปบอกว่าตัวเองเป็นวิชเชอร์ครับก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะสื่อออนไลน์A little here, a little there. Not surprising, given you wander the world alone. Not alone no more. She's in the company now. That's right. You're a member of the company. We're drinking together, killed a wild boar as a pack, you might say. But we've no notion how you arrived here. A woman in a man's garb, razor on her back. Who exactly are you? You a mercenary? ถ้าเป็นนักเดินทาง I just travel a lot. And I don't always happen upon such good and civil company. Ah, gift of the gab she's got. Here's to good company. This I like. Drinks like a lad, knows her sword work, kills a boar as if it were a piglet. A she-wolf, if ever I've seen one. All right, all right. A woman could swing a sword. I've knowed one, but never seen a lady mount anything but a cock proper. All tipsy on horseback. Nothing strange on account they bloody mount them sideways. Perhaps you'd care to wager? Think you can outrun me on an horse? Naturally. What's the stake? Black mare. The one in the stable. Oh, that won't do it all. ทำไมมีปัญหาแล้วครับพนันด้วยว่าถ้าขี่ม้าชนะจะได้ม้าสีดำ Well, that's an awfully gloomy face. Too much of a coward to race a woman? The horse is mine. นี่ To race the Baron himself. I'd consider it an honor. Oh, that'd be a sight to behold. Would it ever? Done. But if I win, I take your sword. Agreed. I'd not drink any more this night. You'll want your head about you. We start at daybreak. The day dawns. Ready? As ever, first one to the tower. Man chop! ไม่น่ายากนะครับ Come on, silly, don't you embarrass us! ไม่ต้องออกตัวเต็มแรงก็ได้ Go on! Want that horse, don't ya? Had one just ขวาง like it. ทางมันเฮ้ยมันนำไปแล้ว Kick it. Your sword is mine. That'll be the day. Want that horse, นี่ don't คือ ya? เราจะวิ่งแบบว่าไม่สปรินต์แบบเนี้ยมันจะต้องหยุดก่อนทีนึงหรือไงเฮ้ยมันจะถึงแล้วครับ Your sword is เอ้าโอ้นิดเดียว Damn it! By a hair. See that? ขอโทษ Not nearly as haggard as you think me. โอ้ล้อเสียงดังมัน Congratulations. แม่ Unnecessary. ไม่เอาโถ่เวรกรรมอ๋อมันแข่งใกล้ก็รู้ว่าแข่งไกลครับ While in Crookback Bog, Ciri had happened on the Crones. The beastly sisters took her in, then wavered, unsure if they should eat her or surrender her to the wild hunt. Ciri escaped before. Come on, silly, don't you embarrass us! เนี่ยคือบางทีแบบม้าติดสโลว์เฉยเลย Kick it.
ชนะแล้วมีต่อให้ด้วยช่วงท้ายเนี่ย You're wind, not woman. Worthy of the best horse. The mare is yours. yeah Thank you! What? Another chance to win. She screamed like a mad woman. In an instant, all had forgotten the wager. Every man ran to save his skin, even worried to break his neck. And they make it? Some, aye. Others were not so fortunate. But what happened then? I must say, Witcher, seen a lot, but nothing like this. Never. ไม่บอกแล้วก็แค่บอกว่า I know that look. ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนะ You'll know the rest once you find my wife. โธ่กักข้อมูลว่านี่มาเล่นกระเวนครับยังไงเดี๋ยวผมจะเบรกหลังจากตรงนี้แหละเพราะว่าผมไม่นึกว่าเควสบารอนมันครึ่งแรก2 ชั่วโมงแล้วครับต่อไปคืออันนานและทำมาล่าก็น่าจะสัก2 ชั่วโมงนะแต่คือถ้าเล่นเกวนเนี่ยผมก็ไม่รู้จะชนะได้หรือเปล่านะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายืนคุยตรงนี้แล้วรอเล่นเกวนแล้วกันภรรยาเรารู้แล้วนี่หว่านั้นบอกไปเลยครับ Got news of your wife. Plowing hell, why'd you not say so forthwith? Where is she? Why have you not returned with her? She's in Crookback Bog. Got food, a place to live, and keeps herself busy. Didn't look like she had the slightest desire to leave. You were to bring her back, not report on the conditions she lives under. I was supposed to find her, and I did. That was our deal, nothing more. You still think me rotten to the core. A base bastard, don't you? You believe I alone am at fault for what happened here. ไม่ก็สัญญามันเป็นแบบนั้นไง contract you know ข้าจะคิดยังไงก็ไม่สำคัญ Doesn't matter what I believe. Yet, looking at you, I see contempt. Can't speak for the world you witches inhabit, but in ours, nothing is ever black and white. Probably gonna say you're not the only one to blame. All right then, I'm willing to hear your side of the story. จะบอกว่านั่งคุยกันอีกแล้วนะ With Annie, it was love at first sight. A spear tore through my shop. Soon after, Tamara was born. And after that, they sent me to Sidaris. A warlord had risen against King Ethan, and Foltest sent help. It was one battle to the next, one conflict after another. It was a life ติด of เหล้า war. แล้วครับ I was seldom. นั่นก็เป็นความผิดของท่านทั้งหมดเบรมัน Still seems like your fault to me. Will you let me finish? ก็ได้ครับแหมก็มันเกิดมาเงี้ยแบบติดเหล้าAll right. What then? I went from front to front, battle to battle, collecting soldiers' coin, while Anna sat alone with the babe for months. Later, I learned she'd not been so alone after all. Oh. For nearly 3 years, she'd found comfort in the arms of one Evan, a childhood friend. 3 ปี A dog's bunghole. เมียเขาไปอยู่กับ damn it. เพื่อนเขาชื่อว่าอีเวน One tussle in the hay I'd have waved aside, put it out of my mind. But the woman cuckolded me for years, without a whisker of concern for me, for my love. How'd you find out? Came home one day and Anna was gone. Her things too. Found a letter. She wrote that she didn't love me. That she'd left me for that knob licker and taken Tamara with her. Felt like I'd been rammed in the arse by a horse.
I went to find the bugger, to get the girls back, bring them home. Yet soon as I saw him, something turned inside me, something dark. I slaughtered the shit-eating twat and fed his carcass to the dogs. นอกเรื่องนิดนึงนะครับ ตอนนี้บ้านผมพายุลงหนักมากเลย คือถ้าเล่นๆไปแล้วมันหายไปเนี่ยก็คือไฟตกไฟดับนะ ก็รอได้นะครับ รอจนกว่าผมจะกลับมา อันนี้กรณีเผื่อว่าสตรีมมันดับนะ ดูเหมือนพวกเขาเรียกท่านว่าผู้กระหายเลือดเพราะเหตุบางอย่างแม่อันนาเป็นยังไงบ้าง Imagine Anna wasn't exactly pleased. Ha! Bloody understatement if I've ever heard one. She flew into a fit, hysteria, threw herself at me, kicking and clawing. Finally grabbed a knife. It would have been the end of me if I'd not leapt aside. It was the first time I hit her. I had to calm her. Felt I had no other means. Things changed. They would never be the same. Anna tried to take her own life, and mine, several times. She would prod me, goad me, taunt me, in the hope I would hit her again, perhaps. นี่มันแบบ She'd toxic scream that I'd robbed her life of love, relationship that แล้ว I'd อะ destroyed the idea for her, and so might as well kill her. How many times I apologized. How many armfuls of blooms and gifts I brought. She cared not a bit. 2 years of her anger had turned to indifference, broken at times by her bouts of hysteria and my bouts of drunkenness. Cannot fathom how we survived those years. โอ้น่าจะมีผลกับเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าเป็นเหลือง3 อันเนี่ย ก็ถามว่าสำหรับผมนะ ผมก็คิดว่าอุ้ยฟ้าผ่าตกใจ ผมคิดว่ามันผิดทั้งคู่แหละครับ รีบต่อไปเดี๋ยวไฟดับ You're right. Faults on both sides, yours and hers. I'm content that you finally see that. Very well then. If you won't bring Anna home, you might at least tell me how she landed in that blasted swamp. ภรรยาของท่านอยู่กับพวกโกรน She made a pact with the crones and, well, I think she might have lost her mind. A pact? What the bloody hell? She was with child, a child she didn't want to bear. Went to the crones for help. They promised to rid her of the problem in exchange for a year of her service. And they kept their word, in their own twisted way. What do you mean? Anna must have thought the child inside her would somehow disappear. Instead, the crones sapped her of strength and ultimately forced her body to miscarry. I think that's when she started to lose her mind. Then they placed magic tethers on her, tethers that cause great pain when tested. A guarantee she'll pay off her debt. A pact with witches? Bloody nightmare, sounds like some jest. We must get her out. We can't leave her there. ไปเดี๋ยวมันตายวะครับ ข้าไม่นำให้เข้าไปในบึง ถ้าจะจัดการเดี๋ยวข้าจัดการเอง Venturing into the swamp, even with armed men, is just a bad idea. It's a dangerous place inherently, and I think those crones are a greater threat than anyone realizes. I'll not sit on my arse waiting for them to return her. Would you wait? Count on their mercy if they had your daughter? Probably not, but I'm a witcher. And I'm a husband and a father who's fucked up his life and the lives of his loved ones. I'll gather my men, go there and retrieve Anna. เอาเว้ยมันจะไปบวกครับ ถ้าไปบวกถึงที่ก็มาเล่นเกวนกันก่อนไหม เรามีข้อตกลงกันถึงเวลาทำส่วนของท่านแล้วตกลงอะไรฟะ ไม่อยากเลือกเลยเดี๋ยวเนื้อเรื่องมันดำเนินต่อไปครับ So long. เดี๋ยวนะ ที่ออกมาคือมาเซฟก่อน แล้วก็เดี๋ยวคุยในหัวข้อที่2
เพราะผมตั้งใจว่าอันนี้คือไม่รู้ด้วยความที่ไม่รู้เนื้อเรื่องมาก่อนนะจำไม่ได้แล้วในส่วนของแอนนาคือยังไงเราก็ต้องเล่นเกวนกันก่อนแต่ผมจะไม่เล่นเกวนในพาร์ทนี้นะครับผมอาจจะไปเล่นนอกรอบก็ได้เพราะว่าน่าจะไม่ไหวแล้วต้องใช้เวลาในการแบบทำเด็กขึ้นมานะเดี๋ยวลองถามข้อ2ก่อน We had a deal. I've done my part. Your turn to do yours. A word once given. Now what did I last? Basilisk. It had just attacked you. Ah, right. Gargantuan. อ๋อมึงไปต่อเรื่องบาซิลิสกับซิลีต่อนะครับโอ้ต่อ One solid brute. It landed right in front of us. I thought we'd breathed our last. Watch out! If I don't survive this, you're to take whatever you want from the fortress. You'll survive! Let's show this bastard what we're worth. เอามาถึงก็ถูกตี Fucking get out of here, damn brute! Brute! จบ เมื่อกี้อะไรนะฝากอะไรสักอย่างหนึ่งเจ้าจะฝากอะไร Damn it! I can't leave him like that. ข้าทิ้งท่านบารอนไปไม่ได้แล้วข้าจะขึ้นยังไงก่อน ผมว่าผมไปหามอดเปลี่ยนชุดซิริดีกว่านะเอาแบบเป็นยอดหญิงเลยอะชุดวิชเชอร์นะ โอ้ย เก็บมีดไม่ถูกเลยวาร์ปขึ้นมาตีข้างบนเลยครับตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะวาร์ปไปดูไหมอะไรเงี้ยYou have everything? Yes, thank you. What you did for me, I shall never forget it. You helped me as well. When your man brought me here, you fed me, cared for me, had my wounds looked after. We're even now. You needn't leave. You're in good company here. We'll always have a warm corner for you. I must leave. Wraiths pursue me.
The Wild Hunt. I was foolish to use the power. They're sure to have caught my scent. The Wild Hunt? Pursuing you? I'll endanger all of you by remaining here. You must tell the people to bar their doors and windows. And no one is to wander the night. And you? Where do you think you're going? Now, I ride for Novigrad. And then who knows where. โอเคครับก็คือสุดท้ายไปโนวิกราดนะ She mounted and rode off. It grew awfully empty without her. ต้องไปที่โนวิกราดแล้วจะผ่านพวกด่านเรเดเนียได้ยังไงอ่ะ Redanian armies blocked the Pontar crossing, yet you sent Ciri to Novigrad. She was looking for a sorceress, and all of them are in Novigrad. Besides, I didn't leave her at the Redanians' mercy. I gave her a letter of safe conduct. Where'd you get these letters? Haven't always led this pack of jesters. Served in the Temerian army once. Redanians guard the crossing. True, but with a bit of fame and a friend here and there, well, banners and heraldry don't mean so much. So there's a chance Ciri's still in Novigrad. Thanks for helping her. It's nothing. Now you've learned what you wanted to know, you must be in a hurry. But if you could... Spit it out. I want to go get Anna. Free her, bring her back. I don't believe she's there willingly. Must have not heard me. Any journey into the swamp is suicide. I heard you, which is why I could use your aid. I've no more tales of Ciri to offer you, but go with me and I'll be generous with what I do have. Very generous. คือผมจะช่วยเขาแหละครับแค่คิดอยู่ว่าจะไปกันเลยอ่ะถ้าเรารับเควสแล้วอ่ะเราจะดวลเกวนได้ไหม ปัญหามีอยู่ข้อเดียวเลยลุงมารับนะยังไงผมเซฟไปแล้วครับ Extra coin never hurt. Ha! True indeed. I'll round up my men and ride to Downwarren. You can join us there. Fine. Sounds good. อะไรเอาเก็บมาเลี้ยงเหรอ What the? There you are. Escaped again. มีกางเกงด้วยอ่ะ Sorry, we was never here. What was that? You tell me. Man or monster? My men call him Uma and say he's a beast, but he seems a man to me. Just hideous as Ardle's shit. ใครวะเนี่ยคือเขาเรียกมันว่าอูมาครับ Doesn't look like a monster, but my medallion's trembling. Strange. Where'd you find him? Funny story, actually. I won him in a game of cards. Funny story? How so? I went to Novigrad once to rest, indulge in the city's pleasures. Stayed at a tavern and some cards were kind that day. Had one devilish hand after another. Robbed up, asked him what he had to wager and he showed me that sideshow. Not much in it for me, but fuck it. โอเคไปพนันไพ่มาล่ะครับแล้วได้อูมามาจากพ่อค้าชาวสเกลิก้านะ Proper baron now. Even got a jester. Aye, though I feel something's not right with him. How so? Well, he seems more beast than man, but there's wisdom, cunning in the bastard's eye. No, but he... I guess that's that, doesn't... Time I was on my way. So long. Farewell. I hope you find your daughter. ไม่อย่าเพิ่งไปนะอยู่ให้เราคุยก่อนนะ And prove a good father to her. ไม่มึงขี่ไปแล้วครับโอเคนั้นผมรู้แล้วว่าจะทำยังไงต่อไปผมจะต้องโหลดเซฟมาใหม่นะครับแล้วก็แบบ
หยุดคุยกับบารอนอย่าเพิ่งส่งเควสนั้นแล้วก็คือมาเล่นเกวนกันให้ชนะกันก่อนนะขี่ม้าไปแล้วเอางี้เดี๋ยวผมไปเล่นเกวนนอกรอบครับเพราะว่ามันต้องไปทำการ์ดขึ้นมาใช้เวลาแป๊บหนึ่งในการสร้างเด็กอะใช้เวลาหลายชั่วโมงอะเพื่อไปไล่ทำการ์ดแล้วก็ไล่ดูเอลเพื่อเอาชนะคนอื่นๆเพื่อเอาการ์ดมาครับอย่างที่2คือเราก็ต้องมาแข่งกับบารอนอย่างที่3ก็คือส่งเควสแบบเดียวกับตะกี้เนี่ยแหละเพื่อให้จบเควสในส่วนของซิลีนะครับซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าซิลีนะไปที่โนวิกราดโดยที่เควสหลักอ่ะเราจะวิ่งไปที่โนวิกราดแล้วนะไปเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของเกมนี้นะครับก็คือเมืองนี้แล้วก็เควสลองต่อมาที่สำคัญเนี่ยก็เป็นเควสของบารอนนะครับก็จะมีนี่ Return to Crook Back Box ไปพบบารอนที่หมู่บ้านดาวเลนซึ่งเควสเลเวล 9ครับเราเลยมาแล้วแต่เราจะทำก่อนคือผมพยายามเคลียร์ของแวร์เลนให้หมดก็จะมีแม่มดครุกบ็อกไอ้ครุกแบ็กบ็อกแล้วก็คิล่าเมสนะครับแล้วก็ออกเซนเฟิร์ดคือเควสเยอะมากอะเดี๋ยวผมจะพยายามไล่ให้มันไปตามลำดับของโซนแล้วกันนะออกเซนเฟิร์ดก็ยังไม่ได้ไปพอเคลียร์ในแวร์เลนหมดแล้วอะเราก็จะไปที่โนวิกราดกันซึ่งโนวิกราดก็จะมีทริสมาริโกอยู่หรือไม่โนวิกราดก็จะไปสเกลิก้านะครับตรงนี้เราเลือกได้ว่าจะไปโนวิกราดหรือสเกลิก้าเนาะโอเคผมเนี่ยยังไม่ต้องเซฟตรงนี้ด้วยซ้ำนะเซฟไว้ก่อนก็ได้5802อันนี้ไงที่เราเซฟด้วยตัวเอง While in Crookback Bog, Syria had happened on the Crones. The beastly sisters took her in, then wavered, unsure if they should eat her or surrender her to the wild hunt. Syria escaped before they could decide. Pursued by a spectral rider, she had fled into the swamp, where Geralt lost her trail once more. He now needed งั้นก็อย่างในพาร์ทเนี่ยเดี๋ยวจบแล้วนะครับไม่มีเล่นต่อแล้วผมต้องไปทำภารกิจนอกรอบก่อนคุยกับอีบารอนเนี่ยก็ดวลเกวนกันนั้นก็คุยในนี้ให้เห็นในไลฟ์นี้ไปเลยแล้วกันนะครับถึงเรื่อง3หัวข้อย่อย Can't help wondering why you made a deal with the Nilfgaardians. What could I do? Rather live as a trick. Ere long, none will remember it. The local Nilfgaardian garrison. What of it? Even were I to attack, cut them down to a man, others will come soon. Black ones will flood this land, take control before long. ถึงจะบอกว่าจะเป็นอิสระจากนิวการ์ดให้ได้อะมันก็ไม่คุ้มที่จะทำนะครับเพราะว่าตีไปเดี๋ยวพวกมันก็มาเสริมอยู่ดี How do you wind up here? It's no secret. I was a Temerian soldier. Those who remained wandered north. Others, deserters or merely broken men, joined us. Just march into the fortress, make yourselves at home? With Nilfgaard advancing, the local lord had fled, abandoned the perch. Once this war's over and Nilfgaard's victorious. Heard anything about there being witches in Velen? I pay no heed to common folk see witches, wizardry, devils, and who knows what the fuck else. จบแล้วไม่มีอะไรครับ So long. งั้นสำหรับวิเชอร์ของผมสำหรับพาร์ทนี้ก็จะจบไปเท่านี้นะครับจบที่
เควสหลักของบารอนจบแล้วฉะนั้นอย่างที่บอกพาร์ทต่อไปก็คือไปเคลียร์เควสรองของบารอนแล้วก็อาจจะไปที่ออกเซนเฟิร์ดนะครับเพราะว่ามันเป็นเควสรองของบารอนเช่นกันนะแต่ก็กลัวอย่างหนึ่งคือถ้าไปออกเซนเฟิร์ดแล้วก็จะเปิดเควสไลน์ใหม่ๆของเมืองนั้นอีกก็ไม่รู้จะยังไงดีนะครับแต่คิดว่าคงไปแหละแล้วก็เกล่าเมดอีกทีหนึ่งนี่ก็2 ชั่วโมงครึ่งก็ถือว่าอยู่ในเวลาของเรานะครับคงไม่ได้ไปทำอะไรที่อื่นแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบไปเคลียร์เกวนก่อนจะคิดอยู่ว่าจะเล่นเกวนไปเลยในไลฟ์นี้ไหมแต่ผมน่าจะเยอะอะต้องไปไล่ตามมันอีกเดี๋ยวผมพอกันดีกว่าเพราะว่าพายุมันลงหนักมากเลยครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่กลัวงั้นก็เดี๋ยวขอตัวก่อนแล้วกันนะครับสำหรับพาร์ทนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะบ๊ายบายนะครับ